Agrangay ng kan delivery rider na si Mark ang labi-labing init kan panahon. Alagad sabi niya sa ibong kaini kaipuhan man liwat maghanap buhay. Sabi niya simpleng diskarte para maski puro papaano mabawasan ang epekto kang init, iyo ang pagpangataman sa hawak. Ang advice ko lang sir, dahil lang sinda sir so permi yaon sa bakabalad permi sa init. Tapos permi po magbalon ng tubig, dakol ng tubig, permi mag-inom, tangani di ma-dehydrate. Sigun sa pag-asa uminabot sa 36 grado sentigrado ang heat index kunya na aldaw. Asin sa indang parametro, log na ini sa extreme caution category o labi-labi ng init. Biyaya na sana para sa pag-asa na may mga pag-uuran pamanliwat urog na tuyong hapon hasta banggi. Weather system na nakakaapekto niya sa Pilipinas, iniyo pong Easterlies o iniyo nga nang inabot ng duro sa naghahali sa dagat Pasipiko. Mientras tanto, Mayo manapigbabantayan na maraot ng panahon ng pag-asa. Alagad halangkaw pasubot ang posibilidad nin mas halangkaw pang heat index sa mga masunod na aldaw. Ngunya na semana, pwedeng maglangkaw pa siya. Pero yung range sa base sa forecast na pinaluwas kan pag-asa, yung about sa heat index, ngunya na semana, digdi sa Bicol, ang range kan heat index pwedeng nasa 33 to 41 degrees Celsius. Patanid man liwat kan pag-asa likaya na muna ang pagluwas sa harong kundi man importante ang lakawon. Kundi malikayan magdara nin proteksyon kontra sa init nin panahon, siring nin payong asin mag-inom permi nin tubig. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.